Bana ba Nzambi, muoyo wenu ne disanka lelu bua tuetu kupetana kabidi bua kutendelela mu mukulu wetu wa Tshiluba. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu binukokeshe mu dina dia Tatu, dia Muana ne dia Nyuma Muimpe. Amen. Tudifilayi ne mioyo yetu yonso mijima kudi Nzambi bua tuetu kumutendela muakulu wetu wa Tshiluba. Tshikondo etshi utuleja mpala wa Masiya. Yesu walua mpindieu. Nzambi Tatu. Yesu walua Nzambi wanyi, Nzambi wanyi weyo. Yesu walua Mudi ngubikila, mudi munaka ngubikila Nzambi wanyi. Milombo yanyi Nzambi kana ikusamina kwa kumoya. Eyo bana ba Nzambi, bu mutuakuamba bua ne tuakupetana kabidi lelu wa matuku 23 dituku dia Dia Lumingu bua tuetu kumutendelela. Tufila misuke yetu ne mioyo yetu mu bianza bia Nzambi. Bana ba Nzambi, diyi dia Nzambi dia lelu nedikale nangananga ndiyi anyi mukanda mufunda ne diyi dianyi mutumine bena territoire wa Mweka mu Kasai. Bantu bonso badi mua kuteleja bualu ndiyi dia Nzambi, kadi ndi ntuma diyi edi bu muakadi Paulo ufundile nansha ne mukanda wa Paulo mufundile bena Tesalonika, mukanda wa Paulo mufundile bena Lomo, mukanda wa Paulo mufundile bena Efeso. Kadi meme lelu bualu bua Nzambi kena ukudimuka. Mukanda mufunda ne diyi dianyi, mukanda wa Mwambi Kapumbu mufunda ne diyi dianyi, mufundila bena territoire wa Mweka. Kumpala ntshidi nganji kudimanyisha bimpe menemene, bualu ntu ngamba anu mu tshikoso. Ndi ndimanyisha nunku bua tshinyi? Bualu bua Nzambi wakusonsola mutshima wanyi bua meme kupingana kukuatshishangana ne bana betu, bu muakapingana Nehemiya pakumvuaye ne lumbu bia bankambua biabu bionso bidi biupuke, wakatekemena bua kupingana bua kuya kukuatshishangana ne bana babu. Nunku lelu eu meme Mwambi Kapumbu ndi ndimanyisha kunudi bu mudi matuku a bikondo muyaya nganga wa muya kulu kupanganga tshilema. Tudi tumvua matuku a bamba ne de père et de mère. Meme dina dianyi ndi Mwambi Kapumbu, ndi Kapumbu Mutamba Mbope, ndi mwana wa Charles Kapumbu Bope, machiniste wakadi muena kadeli bikondo bia kale ku maso santu tone kukuabu eku, yeye mukete wa kumweka wakamana kuya kulu kua Nzambi. Nunku tatu mudishi wanyi udi Mingu Minga Jerome, muakunyi wa Mwamba Minga Gregoire, unudi bamanyi bimpe mu Mweka. Nunku bena Mweka, bua nuenu kunjingulula bimpe kabidi mukuluanyi direct, unudi bamanye muambi wa Nzambi Kwete Masheki udi muikale pasteur wa tabernacle wa Mweka. Bualu ndi ngamba nunku bua ne nudi mua kunjingulula bua kumanya bua ne muntu mene eu udi utumanyisha bualu ebu nganyi. Ndi muana wa mu Mweka. Tatu muketu wa ku Mweka Charles Kapumbu akamana kuya kulu kua Nzambi. Tatu mudishi muketu wa ku Mweka mukampuni Kalamba ne mamu muena mukete wa ku Mweka. Muena kuanyi mukete wa Luiza Kamayi. Mwampolesha mu mission ngwem mwena kwanyi diende Loni Kabol. Nunku ndi ndimanyisha nunku bua ne numanye ne muanetu menemenemene. Nunku ndi ndimanyisha bualu bua ditekemena dianyi didi dia meme kulua bua kukuatshishangana nenu bua kuibaka ditunga dietu dia Congo, bua kuibaka territoire wa Mwenga. Pakumbana tshikondo netumvue mushindu udi Nzambi utuambila, bualu bua yeye kena ukudimuka, utshidi muomumue lelu makele to ne tshiendelele. Ameyi anakadi musue kunumanyisha. Nunku nuenu badi bapete bia meyi aa, nufikisha kudi bakuabu, bamanye bua ne makasa a muambi Kapumbu adi mu njila mutangile kumueka, bualu bua ndi musue bua kukuatshana ne bana betu kunyima kua bidimu 25 anyi 30 kuyila malu mu musoko wa ba, ku, ku ba matunga ku babende. Dijinga dianyi didi bua kupingana bua kukuatshishangana bu mua kuamba mukelenge wa ditunga bua ne tupingane. Ke bualu kayi ndi ndimanyisha kunudi bua bualu ebu. Netuimbe musambu udi nomba 226. Netuimbe musambu udi nomba 126. Tubikayi bana betu, tukoleshayi mioyo. Tubikayi bana betu, bua kuenzela Nzambi, bua kuimba musambu wa bantu bonso. Eyo bana ba Nzambi, tshikondo tshia kukumbana tuetu mamana kuimba musambu bua tuetu kulomba Nzambi bua nyuma ikala munkatshi muetu, nyuma atulombole mu kumvua kua diyi dia Nzambi. Tulombayi. Tatu wetu ne Mukalenge wetu, tudi kumpala kuebe diba edi. Bimana muaba ebu bua kukutendelela mu kuimba kuetu ne bua tuetu kumvua diyi diebe mene. Tutulomba nyuma webe atunyunguluke, nyuma akangule mitshima ya bansantu bebe bua kuakidila bu diyi edi. Wewe utujunguluile mu nyuma wakatutekela mu dina dia Kristo tutulomba nunku, amen. Bana ba Nzambi, lelu ndi manye ne tubala anu mukanda eu wa Nehemiya mu Tshiluba. Bena miakulu ya France ni ba bale muabudibu kabidi. Je disais qu'on va lire dans le livre de Néhémie. Vous qui avez le livre, les Bibles en français, pouvez voir Néhémie chapitre 2, versets 1 à 10. Mais moi, je vais lire versets 1 à 6. Meme nimbala anu mvese umue too ne ku muisambombo mukanda wa Nehemiya. Ndi mbala mu dina dia Kristo. Badi batuma Nehemiya mu Yelushalema mu ngondo wa Nisan mu tshidimu tshia 20 tshia bukokeshi bua mukelenge Atashasete, pakadibo balua ne mvinyo ku mesu kuandi, meme nakangata mvinyo, nakamupa mukelenge. Diambedi tshiakadi mbungama ku mesu kuandi. Pashishe mukelenge wakangebeja ne, Udi ubungamina tshinyi? Bualu bua tshiena nkumona ne udi usama. Ebu kambualu bukuabo anu kunyingalala kua mutshima. Pashishe nakatamba kutshina bikole. Nakambila mukelenge ne, Mukelenge ikale biandi ne muoyo tshiendelele. Meme tshiena mua kubungama munyi, bualu bua musoko udi nkita ya bankambua banyi udi mupaula, ne bibi biawu bidi bioshibue ne kapia. Pashishe mukelenge wakangebeja ne, Udi ulomba tshinyi? Nunku nakatendelela Nzambi wa mu diulu, nakambila mukelenge ne, Bikala bualu ebu buimpe ku mesu kuebe, ne biasangana muntu webe luse ku mesu kuebe, anji kuitabuja bua kuntuma meme ku buloba bua Yuda, ku musoko udi nkita ya bankambua banyi, bua meme kuibaka. Itabuja bua kuntuma mu buloba bua Yuda, ku musoko udi nkita ya bankambua banyi, bua meme kuibaka. Edi ndi dia Nzambi. Witabuje bua kuntuma mu buloba bua bankambua banyi, bua meme kuibaka. Eyi yakadi milombu ya Nehemiya ku mesu kua mukelenge. Nyuma wa Nzambi natujunguluile bua kulama kua diba, bakuabu nebabale muakulu wa Mfalansa. Netuanji kumvua musambu kabidi utudi tukabelele misangu ya bungi. Netuanji kumvua kabidi, pashishe netumvua diyi dia Nzambi. Benzele Nzambi mudimu mu miaba yonso idi tuikalangana. Bamunganga badi benzela Nzambi mudimu, balongeshi badi benzela Nzambi mudimu, muntu ne muntu muaba udi yenzela Nzambi mudimu. Nzambi mudimu. Eyo bana ba Nzambi, tuetu bamana kumvua musambu mutuimbile kudi tshisumbu tshietu tshia Tatu Dikangu Ntatu Kasenga, tutubele tuasakidila. Nobu mutudi basukulama diba tuyaye bua kumvua mushindu udi Nzambi udi kayi ukudimuka, Nzambi utshidi muomumue. Mukanda wa Nzambi udi mua kumueneka ne udi wa kale, kadi malu atshiye enzeke too ne mu bikondo bia katataka. Bu mudi bena France bamba ne, il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Nzambi wakenza malu a kale akukema utshidi kabidi wenza malu too ne lelu. Bana ba Nzambi badi banteleja nakuamba bimpe bua se diyi edi didi kudi bana ba Nzambi bonso, kadi nangananga didi mu mukanda mutumina bena territoire wa Mweka. Territoire wa Mweka udi territoire udi ne bisamba bia bungi. Bisamba bia bungi mu territoire wa Mweka. Bualu bua mukanda wa Nzambi udi wamba ne kakuena bualu busokoka budi kabuyi bumanyibue nansha. Territoire wa Mweka udi muikale muaba udibu babikila ne muaba wa bena tshimuangi. Bantu bafume bakuabu bafuma ku Afrique du Nord, Afrique de l'Ouest, bakuabu bafuma luseke lua ku sud wa Congo ututubikila ne Sanga Lubangu balomba ku bena tshimuangi mu Mweka, bakuabu bafuma Afrique de l'Ouest balo batangila bafika mu territoire wa Mweka bu bena tshimuangi. Kusangana bena buloba batudi tubikila ne batwa, les twa ou les pygmées. Nunku ndi ngamba nunku bua tshinyi? Mbua ne Mweka udi muaba wa tshiala bantu, ki momu tshikondu tshia tipotipo tshidi bena Baalaba batudi tubikila ne bena Babulone bakadi balua bakuata bantu bua kuya nabu ku bupika bua musangu wa kumudilu. Badi babikila bonso bakadi lua ku territoire wa Mweka tone ku Luebwe kununku bababikila ne Bakuba. Kukudimuna kua muaku ne bena tshimuangi. Atshi muakulu au mu Arabe. Kulonga tuakuyila mbua ne kumanya malu makuabu adi masokome akadi mafunda mu miakulu mikuabu mu mudi nansha ya bena Alama ndi babikila ne les Allemands. Nunku ndi ngamba bua ne bisamba bionso bindi ntumina diyi edi mbua ne bualu bua tudi bena muntu, bu mudi mukelenge wetu wa ditunga wamba bua ne mu Kongo bonso tudi bena Kongo, bana ba muntu umue. Ndi mumona pandi ntangila mu bindidimbi kuetu mueka udi munyanguke muupuke menemenemene. Mukelenge wa ditunga udile ukeba bantu badi mua kumukuatshisha mu kuibaka kua ditunga. Kikayi Nzambi wa kusonsola mutshima wanyi bua meme kuangata mapangadika a kupingana kuetu bua kukuatshishangana ne bana betu bena teritware wa Mweka. Pangambe nunku mbua kuamba ne ditekemena diandi didi bua ne mu 2023, mu 2023 ndi ne bua kuela mpala wanyi bua meme kunulomba tshianza bua kuikala muakuidi wenu ku bukalenge budi babikile ne Assemblee nationale. Nzambi wakusonsola mutshima wanyi bu wakasonsolaye mutshima wa Nehemiya. Bana betu, di dia lelu didi pa bualu bua ne mishonyi ya Nehemiya, la mission de Nehemiya. Mishonyi ya Nehemiya anyi mudimu wa Nehemiya, kadi tuamba anu mushindu utudi tubikila mission de Nehemiya, mishonyi ya Nehemiya ke di dietu dia Nzambi dia lelu. Tudi bamanye bimpe ne muntu yonso mumanye tshitudi tubikila mishonyi anyi mission. Mission anyi mishonyi mbuena kuamba se mudimu mupesha muntu bua kuenza mudimu kampanda anyi mudimu kansangu mupesha muntu bua kukumbaja ne bua kuenza. Tudi mua kufila tshilejelu, tudi bamanye bimpe mishoni ya Yesu, la mission de Jésus. Mishoni ya Yesu yakadi ya kusungila bantu kuva ku mutshimu tshiamakane bua bantu bapete muoyo wa tshiendelele. Ayi ke yakadi mishoni yende ya Mukalenge wetu Yesu Kristo. Tudi mua kufila tshilejelu tshikuabu tshia bantu batudi bamanye. Mishoni ya eu udi babikila muambi wa Nzambi wa kale wakamana kufua bakamushipa, udi babikila ne Martin Luther King. Mishoni yende yakadi bua kuluangana bua kutapuluka kua bisamba, lutte contre la discrimination raciale. Eyi ke yakadi mishoni yende, mission yende minene. Wakadi uluana bua kuamba bua ne bantu bonso badi bafukibue ku tshimfuanyikiji tshia Nzambi. Bantu bonso badi bafukibue ku tshifuanyikiji tshia Nzambi. Eyi ke tshiakadi mission yende yakadiyi ne bua kukumbaja muinshi mua diulu ne diba. Wakadi muambi wa Nzambi wa Baptiste. Tudi tufila kabidi muntu tudi bamanye bimpe udi bena France mua kuamba ne un grand homme d'etat, bualu kudi dishilana homme politique et un homme d'etat, bu muakamba Abraham Lincoln, president wa Amerique bikondo bia kale, un homme d'etat c'est celui qui pense pour les générations futures. Muntu udi welangana meji bua tunkanunuina tulualua ku nyima kuende. Muntu eu ndi mfuanyikija ne Tshisekedi wa Mulumba. Mission yende yakadi mudi babikila ne instauration d'un état de droit, bonne gouvernance. Bua mushindu wa kulombola ditunga bimpe ne mushindu wa kuikala ne bulumbuludi bujalame munda mua Kongo, ke yakadi mvita yende minene ya butuku ne munya. Nakusu kuamba nunku bua kumona mushindu tutuamba bua ne mission anyi mishonyi mipesha muntu bua yeye kukumbaja tshidi mudimu udi bapesha muntu. Lelu tudi tuamba bua mishonyi ya Nehemiya. Kadi mission ya Nehemiya yakadi tshinyi? Mission ya Nehemiya yakadi tshinyi? Mission ya Nehemiya yakadi ya kuasa lumbu bua lumbu lua Yelushalema luakadi lupuke. Mission yende yakadi ya kuibaka. Kuibaka ku lumbu luakadi lupuka nkuamba ne institution politique, sociale, bionso abi biakadi binyanguke. Nunku tudi mua kufuanyikija kabidi bu mudi mene Felix muenze kabidi bu muntu udi muikale bu Nehemiya udi Nzambi tuma buane yeye ibakulula lumbu lua Kongo. Bana ba Nzambi, Nehemiya mu buloba bua ku babende mu tshidimu tshia 445 en l'an 445 avant Jésus-Christ, kumpala kua Yesu kayi muanji kuledibua. Nehemiya mu buloba bua ku babende mudi bamba nansha na diaspora bu mutudi tuikalangana lelu mu buloba bua bena Peleshete mwakadi muikale bu muena tshimuangi en exil réfugié mu musoko udi babikila ne Size pabuipi ne Babulone. Kokuaku bu muakadi tshianza tshia Yehowa nandi, Nehemiya wakangatshibua mu nzubu mua mukalenge wa bena Peleshete bua yeye kuikala mulami wa lupanza lua mu nzubu mua mukelenge. Tshidi babikila nansha lelu ne muikala chef de la maison civile de chef de l'État, misangu mikuabu tudi mua kufuanyikija nanku au. On peut dire en l'an 445 avant Jésus-Christ, Néhémie se trouve à Suse, une ville de Perse philistin, où tutubikila Iran d'aujourd'hui, à 500 kilomètres de l'est, à l'est de la Babylone, au service du roi Artaxerxès Ier de 446 à 426. Nehemiya muenza mu bidimu pepe ne 25 ne bia pamutu kokuaku udi upeta lumu lua lumbu lua bulupuke. Mutshima wende wakadi ne dibungama, mutshima wende wakadi ne kanyinganyinga. Kadi mpindia pakamona bualu abu nanku kakadi kabidi ndisanka, bualu wakatekemena bua kupingana mu buloba bua bankambo babu. Nehemiya wakashinga bua kupingana mu buloba bua bankambo babu bua kuibaka, bua bobu kuibaka bualu lumbu biakadi biupuke. Mu mvese muinayi badi bamba tshinyi? Pashishe mukelenge wakangebesha ne, udi ulomba tshinyi? Nunku nakatendelela Nzambi wa mu diulu. Nakambila mukelenge ne, bikala bualu ebu buimpe ku mesu kuebe, ne biasangana muntu webe luse ku mesu kuebe, anji kuitabuja bua kuntuma meme ku buloba bua Yuda, ku musoko udi nkita ya bankambo banyi, bua meme kuibaka. Bana ba Nzambi, diyi dilualu kutudi bua tshinyi? Ndimanye tudi bamanye bimpe lumu elu, bamana kuluyishayisha misangu ya bungi bualu bua Nehemiya. Nakuangata bualu bua kufuanyikija buane kunyima kua meme mana kusomba bidimu bia bungi mu buloba bua babende. Ne panakumona mukalenge wa ditunga Felix Tshisekedi ufila ditunga mu bianza bia Nzambi, pashishe udi ukudimuka wamba ne, nuenu bonso badi mu matunga a babende, panuikale nua kumona tshikondo tshia kukumbana, nupingane bua tule kuibaka ditunga. Nupingane bua tule kuibaka ditunga, nakudisangana munda mua mutshima wanyi. Ndi mmona bu ne Tshisekedi udi mu mikale Danyele. Danyele udi udila badi muikala ngovena bamuteka mumana kujingulula lusumuinu lua Nebukadenesa. Muikala ngovena wakatendelela wamba ne, bu meme ne bantu babidi anyi basatu bajalame, malu onso nealongame. Lutatu ludi nalu Tshisekedi Felix ludi anu bua apete bantu bajalame badi mua kuenza nabu mudimu. Nyuma wa Nzambi akusonsola mutshima wanyi bua meme mpingana mu buloba bua bankambua betu, bua meme kuela mpala bu bikala nuenu bena territoire wa Mweka nuakuitabuja bua nuenu kuntuma, dina dia Yehowa neditumbishibue. Ndi ndua kunudi nulomba bua ne ndi musue kuya bua kuikala muakuidi wenu. Mudimu wanyi neikale wa kunuakuila ku bukalenge bua Assemblee nationale bua mushindu wa kuela mikenji idi manye mua kusankisha bantu. Ne mudimu wanyi ungaluile mission ya nikala bu dibabikila mu français ne lutte contre discrimination, kutapulula kua bisamba. Mukalenge kena musue bualu ebu, ne nangananga kabidi bua kuibaka mudi bamba mu français ne developpement, kuasa kua matanda. Nunku numanye Tshisekedi udi dijinga ne tunyunyi tua muinu mule. Bakulumpa bela lusumuinu bamba ne kanyunyi ka muinu mule katu kapetesha tukuabu lungaji. Tshisekedi udi dijinga ne tunyunyi tua muinu mule bua kula bua kuibaka ditunga. Bena territoire wa Mweka kayanda kenu, ndi numanyisha meme Nzambi wa kuntuma wa kusonsola mutshima wanyi bua meme ndu kunudi, bua meme nguenzele mudimu. Ndi musue kuikala muakuidi wenu bua kukeba ditalala munkatshi mua bana ba bena Mweka. Aa meyi anakadi naa meme kunuambila, nufikishe diyi edi kudi bakuabo. Ndi mu njila ba bungi nebikale ne dijinga dia kuamba bua ne tudi basue kumumona, kadi bualu bumue diba dia kuamba ne pemiya bua kupingana. Bana babu bakadi ne disanka, bonso bakamba mu mitshima yabu bamba ne, netumuakidile bualu bua udi ututuadila malu mapiamapia. Netumuakidile bualu bua udi ututuadila malu mapiamapia. Nunku nende kunudi bua tuetu tuenze nenu mudimu popamue. Butudi nabu ndi ngela diyi kudi ekeleziya yonso, kudi bambi ba Nzambi bonso, kudi bena Mweka bonso mu territoire mujima, mbua ne meme nendu kunudi bua kunulomba tshianza bua nuenu nuntume bu muakuidi wenu. Edi ndiyi dinakadi nadi dia meme kunuambila, bualu bua Nzambi utshidi muomumue lelu too ne tshiendelele, udi Nzambi udi kayi ukudimuka. Diyi edi dinukoleshe, dinusankishe, dinudiundishe, nufikishe lumue too matenga onso anayi a Mweka, a territoire wa Mweka. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi binukokeshe, binulame, binudiundishe. Tudi mu njila bua tuetu kulua kuibaka territoire wetu, bua tuetu kuibaka ditunga dietu dia Congo. Diye dinukoleshe, dinusankishe mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tuasakidile bualu bua wewe udi utuyisha. Tuasakidile bua udi usonsola mitshima ya bantu bebe. Bu mudi wewe kuyi ukudimuka, malu awu wakenza ne Nehemiya kale, ngowa atshidi wenza kabidi to ne bantu bebe to ne katataka. Nku bua bualu ebu, Mukalenge wetu usonsole mitshima ya bena territoire wa Mweka bua bapete diyi edi, badifikishe kukuabu kudi bakuabu, bualu bua wewe wakusonsola mitshima yetu bua tuetu kukuenzela mudimu. Tuyayi bua kukuatshangana ne Mukalenge wa kusungula mu ditunga dia Congo, Felix Tshisekedi mene, mbua ne ditunga dia Congo dimueneke ku bantu. Dikale bu munya ku bua bisamba. Tuasakidila Tatu patuakulomba nunku. Tutulombele bonso bambi ba Nzambi, tulombela badi basama, tulombela badi mu binyongopelu, tutulomba kabidi bua mulunda wetu wa kushiyangana netu Emmanuel Mukata. Musoko wende bikisha mu muaba udi bansantu bonso bikisha too ne ku dituku diadio. Tuasakidila Tatu bualu bua udi uteleja kulomba kuetu. Itabujaku dibenesha dietu. Katata kudiye udi manyi mua kunulama bua nuenu kanulenduki, ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi nisanga dinene kanuyi tshilema. Kudi Nzambi umuepele Musungidi wetu, bua Yesu Kristo Mukalenge wetu, kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame, anusankishe. Yehowa anulame. Nzambi anulame. Tshiena ne kua kunyemena pananku di dia wewe Yepowa dibue dianyi Yepowa ngabu wanyi Nzambi Oh Nzambi.